Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын нуналлы быдэ 100 000 эммаскаос вуро. Таӵе ужпум пуктэмын вал Элькун тӧроен, но матысь нуналъёсы лыдпус кык поллы йылыны быгатоз. Дышетон учреждениос дистанционной амалэ выжо. Таӵе куронэз просвещенияя Россиысь министерстволэн. Вань-а луонлыкъёссы шаерысь школаослэн? Нош Ижкар администрацилэн мукет ӵектонэз: трос этажъем юртъёсын дезинфекция ортчытоно. Ми тодӥм, вань-а та куронэз быдэстыны мылкыд карисьёс. Удмуртиын ляб адӟисьёслэн но сукыръёслэн хоккей командазы кылдыны быгатоз. Пӧрмиз ке, шаерысь элькунысьтымы 31-тӥ спорт амал усьтӥськоз. Удмуртиын эммаскаосты тросэн вурыны кутскизы. Таӵе ужпум пуктэмын вал Элькун тӧроен. Туннэ нуналлы быдэ 100 000 маскаос вуро. Нош та лыдпус матысь нуналъёсы ини кык поллы йылыны быгатоз. Эммаскаосты вурись цех дугдылытэк уен-нуналэн ужа. Сое усьтӥзы арня талэсь азьло. 100 000 маскаос пӧлысь ог 60 процентэз эмучреждениосы кошке, мукетыз 40 процентэз МФЦ-осы но аптекаосы. В Удмуртии это единственный производитель. Мало того, я вам скажу, что в России производится порядка 1,5 миллионов ежедневно масок. Мы сегодня имеем возможность производить, ну, чуть ли не 10 процентов, порядка 150 тысяч ежедневно. В выходные буквально привезли дополнительное оборудование, которое поможет уже производить саму маску, не только ушки пришивать, а производство самой маски. Нош ортчем уй-нунал ӵоже коронавирусэн выль черламъёс Удмуртиын шараямын ӧвӧл, ивортэ тазалыкез утёнъя элькун министерство. Туннэ нуналлы эмъяськонниосын 423 муртэ чакласа возё, 49 муртэ доразы лэзизы. Паласькись висёнъёсъя больницаын 37 адями эмъяське, соос пӧлын ик коронавирусэн кык висисьёс но. Эгра каргуртын тылпуын вӧсь луэм вить муртэ эмъяськонниысь гуртазы лэзизы. Эшшо куинь мурт больницаын на. Эмъюртэ кылемъёс пӧлысь кыкезлэн тазалыксы огсыр, нош одӥгезлэсь тазалыксэ умой шуыны вазь на. Тодады вайто, Эгра каргуртысь 12 квартираем юртын тылпу потӥз 8-тӥ южтолэзе. Шугрес учырын быриз куинь адями, со пӧлын 7 аресъем нылпи но. Тылпу потон мугъя следствие мынэ на. Нош элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов пусйиз, ӝуам коркан улӥсьёс одно ик катъя чаклам вань тыриськонъёсты басьтозы. Нош спасательёс тудвулы дасясько. Нимысьтыз саклык бадӟым шуръёс бордын интыяськем гуртъёслы но каргуртъёслы. Списокын Балезино но. Татын улӥсьёслэн али но тодэ ваёнъёсазы на ньыль ар талэсь азьло ортчем тудву. Ньыль ар талэсь азьло Балезиноын чыпытсэс кыриз, ву метрлэсь вылӥе ӝутскиз но 100-лэсь ятыр коркаосы пыриз. Но туэ куазез эскерисьёслэн чакламъёссыя, Чупчиысь ву шуак уз ӝутскы. Озьы ке но тудвулы татын ваньмыз дась. Спасательёс шурысь йӧэз пуштытӥзы. Чыпытэз юнматон вылысь луоен суро векчи кӧльы дасямын. Огазеяськонъёсын сиён вуттон пумысен огкылъёс кутэмын, дась техника но, ву ӝутскиз ке, ужалозы кык насосной станциос. Арня кутсконысен шаерысьтымы школаосын каникулъёс ялэмын. Бӧрысь пиналъёс дышетсконзэс азьланьтозы дистанционной амалъя. Озьы ужало ни элькунысь колледжъёс но училищеос. Таӵе куронэн вазиськиз просвещения России министерство. Вероника Ваулина азьланьтоз. Мы говорили про ядерные силы. Богатырь с короткими руками. На этом расстоянии уже ядерные силы не взаимодействуют. Алнаш ёросысь Удмурт Туймыйыл школаын каникулъёс азьын берпуметӥ дышетскон нунал. Та дыре пиналъёс шутэтско ини, бӧрысь ял каремзы бере дистанционной амалъя тодон-валан басьтозы. В какой-то степени умой. Но аламагес луоз, что ми как бы школае ум ветлэ, и асьме понна аламагес ми валаломы. Дышетӥсьёстэк. Валэктӥзы, ватсаптӥ, ВКонтактетӥ вералозы заданиос, и ми будем решать соосты. Удмурт Туймыйыл школаын верало, быдэс классэн дистанционной амалэ выжон соос понна выль уж луэ. Секыт татын интернетэн но, вотэс ужа ке но, ляб. Скайп пыр герӟаськыны, кылсярысь, ӝоглыкез уг тырмы. Дышетсконлэн ӟечлыкез ышыны быгатоз, сюлмасько дышетӥсьёс. Дисциплинаез уз луы ни, шуэм сярысь. И оценивать но карыны луоз секыт, малы ке шуоно, тани тест самостоятельно сётӥм ке, солы ответ шедьтыны соос быгато отын ик интернетэ пырыса. Лабораторныйёсты тани карыны уз лу. Информатикаен тоже куд-ог программаоссы доразы уз лу. И тросэз уз но быгатэ дыр соосты установить карыны. Озьы ке но, каникулъёс бере вань школаос дистанционной амалэ выжозы, нош кытын интернет ӧвӧл, телефон пыр герӟаськылозы. Кружокъёс азьвыл сямен ик школаосын ужалозы. Для родителей младших классов, если нет возможности оставить детей дома, школы также будут работать, но с учётом, естественно, фильтра. И малокомплектные школы, на сегодняшний день у нас их 17, они продолжают работать, так как там детей до 20 человек. Сейчас я рассылаю задания согласно расписания, которое у нас вывешено. Дистанционной амалъя дышетскыны кутскизы ини элькунысь училищеос, соос пӧлын Ижкарысь промышленностья но экономикая колледж но. Шуг-секытъёс уг кылдыло, юанъёс вань ке, студентъёсын телефон пыр герӟасько. Пиналъёслы интернет пыр дорысь ужъёс келямын ини. Уноез студентъёс та дыре практиказэс ортчо. Практикаез уг пытсало, ваньмыз умой ке, практикаын озьы ик мыно, тани милям электрикъёс, сварщикъёс, соос ваньмыз практикаын озьы ик ужало предприятиосын. Со отын предприятиос учко ини отсёс. Но ми соосын тоже связь весь, каждый нунал. Ваньмыз та быдэстӥське коронавирусэз алон вылысь. Пиналъёс но анай-атайёс пӧлын валэктон уж нуиське. Элькун кивалтӥсьёс ватсало на, трос калыко интыосы ветлонлэсь возиськоно. Дистанционной амалъя дышетскон 12-тӥ оштолэзёзь кыстӥськоз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Удмуртиысь нылпи садъёсысь витез визьнодасьёс Лев Выготский нимо Россия конкурсын вормисьёс луизы. Вожвылъяськонэ 84 улосъёсысь 6000 пала куриськонъёс келямын вал. Вормисьёс пӧлын Дэбесысь 2 номеро нылпи садысь ӧнерчи Татьяна Сунцова но. Конкурсэ нылпи садазы но ёросын улонэ пыӵатӥськись ӵектоссэ келяз. Таяз аре Дэбес черкогуртамы тема вал лымыпог. Ми но нылпи садамы азбарамы лэсьтыны кариськимы, суредъёс лэсьтӥмы. Лего конструированиын но ми выриим со лымыпогъёсты лэсьтыны. Конкурс но ортчытӥм лымыпогъёс. И туж чебер быдэс азбарамы вань участокъёсын лэсьтӥмы чебересь лымыпогъёс. Вожвылъяськонын котькуд вормисьлы быдэн 50 000 манет грант сётэмын луоз. Данъян ужрад Москваын ортчоз. Озьы туэ гужем Россиысь 20 усто воспитательёсын ӵош Татьяна Сунцова кунмылэн шоркараз вуылоз. Ижкарысь 50 пала нылпи садъёсын но дышетсконниосын липетъёс выльдэмын луозы туэ. Шаерамы азьланьтӥське «Большой ремонт» элькун программа. Бадӟым ужъёс чакламын 68-тӥ дышетсконниын но. Лэсьтӥськисьёс школае вуизы кык арня талэсь азьло. Со дыр ӵоже укноосты но липетлэсь люкетсэ воштӥзы. Но липет вылын рос-прос выльдон ужъёс кутскозы гужем. Со дорозь торгъёс ортчозы но подрядчик быръемын луоз. «Большой ремонт» программае Ижкарысь 101 мерлыко объектъёс пыремын. Туэ 50-аз нылпи садъёсын но школаосын липетъёсты выльдыны чакламын. Эшшо 20-аз укноосты воштыны. «Большой ремонт» программа азьланьтӥськоз ёросъёсын но. Вавожын туэ укмыс объектъёсты выльдыны чаклало. «Большой ремонтъя» тани милям кылем арын тани вить школаосты тупатъям, садикъёсты, школаосты. И туэ тани милям уже тоже возьмало, торгъёс ортчизы ини, подрядчикъёс возьмало ини, ку кутскозы. То есть ми ӧдъяськом, куке каникулъёс пиналъёсын, май месяц, в конце мая кызьы ке но ужъёссэс кутскозы и вить школа и садикъёс борды. Эшшо ньыль объектъя ужкагазъёсты дасяло на, соос вуизы ке, торгъёсы пыриськозы, подрядчикез быръёзы. Коронавируслы луыса шаерамы дунъёс шӧдскымон будэмын ӧвӧл, ивортэ вузкаронъя но промышленностья элькун министерство. Та ведомстволы элькун кивалтэт косӥз нуналлы быдэ дунъёсты эскерыса возьыны. Министерствоысь ӧнерчиос чаклало эммаскаослы, антисептикъёслы, сиён-юонъёслы дунъёсты. Оглом списоке 30 пала вузъёс пыро. Ортчем арнялы йылпумъянъёсъя дунъёс будэмын ӧвӧл шуыны луоз. Списоке пыртэм вузъёс пӧлысь магазинъёсын но аптекаосын ваньмыз вань. Но улӥсьёслэн ӝожтӥськонъёссы вань ке, министерствоын соосты кутозы но эскерозы. Чаклан ужъёс но мониторинг ортчоз азьланяз но. Удмуртиысь МФЦ-осын воштӥськон. Табере отчы гожтӥськыса гинэ сюрыны луоз. Сыӵе амалэ черодъёс кылдонтэм вылысь потӥзы. МФЦ-ын чылкытлыкез но чаклало, нуналаз кык пол нимысьтыз суретэн утялтӥськон радъяське. Нош 25-тӥ южтолэзьысен Ванер ӧнерчиослэсь температуразэс мертаны кутскозы. Мугор ӟырдан шараяськиз ке, сыӵеосты эмъяськонниосы келялозы. Ватсалом на, МФЦ кун услугаосъя портал пыр гожтӥськыны луэ. Туннэ МФЦ-осы вазиськисьёслэн лыдзы кулэсмемын ӧвӧл. Ижкарысь трос этажъем юртъёсын но вирусэз алӥсь суретъёсты кутыса рос-прос утялтӥськыны куремын. Таӵе ӵектонэн управляющий компаниос азе потӥз кар администрация. Чем это вы обрабатываете? Средства дают мне, старший по дому. Красногеройской урамысь 105-тӥ юртысь подъездъёсты хими суретъёсын рос-прос утялтыны кылем арняысен кутскизы. Уж, валамон ни, трослы йылӥз. Азьлон сомында ик ӧм лэсьтӥське вал, али тросгес лэсьтоно луэ. Влажной уборка тросгес, арнялы кок пол лэсьтӥськом, азьлон арнялы одӥг пол гинэ карылоно вал. Перилосыз каждой нунал ӵушылоно. Азьвыл куинетӥ этажысен нырысетӥ этажозь арнялы одӥг пол гинэ тузонэз ӵушыло вал. Нош быдэс коркась подъездэз толэзьлы одӥг пол утялто. Табере арнялы быдэ. Улӥсьёс асьсэос но та уж борды итӥськыны быгато. Ӧс кутонъёсты ӵушылыны ӧсъёс бордын нимысьтыз хими сурет сылэ. Озьы ик ӵушыло лифтысь кнопкаосты но. ТСЖ-лэн кивалтӥсез пусъе, таӵе амалъёс бадӟым коньдонэз кулэ уг каро, нош пайдаез шӧдскымон луыны кулэ. Дезинфицирующее средство стоит недорого, то есть 5-литровая канистра стоит 615 рублей сегодня, раньше она стоила дешевле, и это небольшие затраты для нашего дома, этой канистры нам хватит минимум на месяц. Подъездъёсын, лифтъёсын дезинфекция ортчытыны курыса вазиськиз кар администрация. Быдэсъясько-а та куронъёс, уз эскере. Соин ик оскон управляющий компаниос вылэ гинэ. Борис Петров, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Эгра ёросысь фермер Александр Карепанов «Бизнес-успех» премилэн вормисез луиз. Улосчимы «Лучший созидательный проект» номинациын пусъемын. Гурт ужбергатӥсь аслэсьтыз крестьян-фермер возёссэ возьматӥз. Александр Карепанов сое бырем вордскем гуртэз интыын усьтӥз. Со дырысен 10 ар ортчиз ни. Озьы мувыр гуртэ со улӟытӥз, коркаос пуктӥз, коммуникациос кыскиз, скал вордэ но ю-нянь будэтэ. Арлы быдэ радъяськись премилэн финалэз меӵак эфирын нырысьсэ ортчиз. Конкурсэ пыриськисьёс ужан удысэз азинтон амалъёсынызы тодматӥзы. Удмуртиын ляб адӟисьёслэн, сукыръёслэн хоккей командазы кылдыны быгатоз. Со сярысь веразы нимысьтыз ӧлексъёс понна усьтэм спортивно-адаптивной школаын. Та нуналъёсы татын тол сезонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы, данъяськыны вань маин. Кулакова нимзэ нуллӥсь спорт огъетын тренировказэ ортчытэ егитъёслэн элькун командазы. Даниил Зыкин кыкетӥ арзэ гинэ косэн искыла, но сукыръёс пӧлын ортчем Россия чемпионатын со вить устоосыз пӧлы сюриз ни. Даниил но солэн эшъёсыз Якшур-Бӧдьясь ляб адӟись но сукыр луэм пиналъёслэн школа-интернатазы дышетско. Школа бордын косэн бызьылон база ужа. Отчы быдэс элькунысь 8-ысен 19 аресозь ӧлексы пиналъёс вуо. Лыкто тренер доры. Николай Михайлов 30 ар ӵоже ини ас удысаз азинлыко тырше. Пиналъёсын ми уже кемалась бызиськом. Пиналъёсмы трос, результатъёсмы бадӟымесь, прямо вераломы. Кылем арын ми Якшур-Бӧдьинской школаен вормим спартакиадаез. Школаос пӧлысь, тани таӵе интернатъёс пӧлысь, и командамы басьтӥз первое место. Туэ пимы первенство Россиын вормиз, значит, со пӧрме самый юнэз Россиын. Николай Михайлов пусъе: вормонъёсын данъяськем сяна, ляб адӟись яке сукыр кылем пиналъёслэн тазалыксылы но куас шӧдскымон пайда вае. Синтэмъёслы туж юрттэ та куас, потому что координациязы туж лябесь алама адӟисьёслэн, а куас юрттэ. Но спортивно-адаптивной школаын куасэн бызьылон 30 спорт амалъёс пӧлысь одӥгез луэ. Туннэ нуналлы татын 180 ӧлексы спортсменъёс асьсэды шедьтӥзы ни. Но лыдпус арысь аре йылэ. Матысь дыре ини сукыр кылемъёс хоккей командае огазеяськозы. В принципе, все виды спорта паралимпийские, которые существуют, будут развиваться в Удмуртии, потому что такая поддержка от государства, как сейчас, это и поддержка из бюджета Удмуртии, поддержка программы «Доступная среда». Мы имеем возможность закупать оборудование, мы имеем возможность закупать и экипировку для спортсменов. Нош куасэн бызьылӥсьёслэн сборъёссы кык арня ӵоже кыстӥськозы на, бӧрысь гужем тренировкаос. Шутэтскыны дыр ӧвӧл, уго вуоно толалтэ соослы выльысь асьсэды стартын кужмо возьматоно. Лиана Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.